Alam sufiro han hai jot tonai tonai ani takhuk te bhog jono tin rong bage han hai belaikan nangumani katal central government job notification rong busang tu busak tinino bitun bisin ro saima pina apply khaya thangkan ro oro qualification busan nangnai salary busak mannai tai o jagan rong bahike job hiring khlaijanai obrong ni details ro jotno kaisa kaisa kaham ke sai mannai gaje central government sakir khanya musung tonai ro ro obosyo bitun pulan simi paithak jora naijak tai o jagan rong bage vacancy bo belaikan kabang sakpajak purai 9000 ni saipana bisi vacancy phai sakpajak tai o jagwa jotto hasini lukurong no slab burai jotno apply khai mannai tai o jagwa jeten pass jarok noro jotno eligible ngai o job no apply khlanya bagai hinka friends noro nai tangnai paithak jora tebo sang nakuman details song no tebo kahamke sukroboi saimalanyan khak thalai siwana hinka friends mo je notification angkore family amongke central reserve police force ni bukhak tai almost official notification angkori faijak notification je angkorman date kandor noi tongo 8 tarik April 2026 notification no release klai rezaka ka friends o jagondor nugui tongo ban thik tolawona mokhe constable technical and tradesman and pioneer ni baganya mo vacancy faisok wajak selaburai jotto hasini lokorong apply claim nai friends song gabon thik tolon song nugui tong phiro o jagwo apply khlaijanai date bo brok srai srai kri rekha apply khlaijanai date ke 20 तारिख अप्रैल 2026 नि सिमि jangjak sinai tai o jagon rong last date rekha tai payment online fee khajang nai obon last date bori rejakha ek login duita khlainai obo hangke umke 19 तारिख 5 2026 o date no last date obon bisung nandaro je apply khlaina hanai musungui tongnai rok obosai naro apply khlai narak mannai ka friends oboni pore bosang te nangkuman details song te trak trak sang nai thlainai naro oro bahake apply khlainai obongke borok oro clear beberi kha narok oro online ni bising toino apply ma khlainai o jaga kuno offline ni bising toro apply khlaiman ya bro o jaga jottono clear babe norokno sawonai ri rekhang ka friends aboni pore norok nugui tong phiro number 3 o jaga norokno tamo physical test na hajangnai borok jottono rijak friends song PET na hajangnai aboni pore PST bo najangnai computer based test bo norok na hajangnai trade tai skill test bana harjangnai aboni pore document verification norok ningnai document verification mani pore kan norok detail medical examination no bonna harjangnai aboni pore norok ni review medical examination oborok norok ojo jotton nogoi tong friends song obo conduct by the CRPF norok nogoi tongo jotton clear bebe rejak ge jendrong ni exam na naimena o exam ni hingka kai bahaki englai obong ke norok nogoi tongo norok ni CBT ni bisingte exam na harjangnai tai norok no question songjangnai obongke English tai Hindi ni bisingtei gobon bisingna norok answer ma khlaini friends sang o duita language ni bisingtino tai aboni friend norok no haina hai o jago clear verifika mokhe norok no bahike brok o jago collection of required eligibility certificates tai documents from the candidates and their verification norok nugui tongor jotton kamka kaisa poroi si friends song tai o jaga norok no vacancy borjaka mokhe category wise vacancy borjaka friends song constable technical tradesmen ni bagani o jaga rojak singo borok tebo kaham kan alien friends song norok trak trak tebo kaham ke phunongan bagani o bitin bisingtei site gui tong friends song norok nai tongni paithok jara kaham ke tebo jotto sina bagani friends norok nugui tongo jaga norok ni je exam na boy admit card to nanglai friends song ke o admit card ke brok ni je official website de mani o website obon bising tin norok download ma khlaini friends song tai norok admit card bo norok ni yago duya tong nanglai amo color print norok ma tiklaini friends song norok ni admit card no tai exam rupuro norok brok ni yago kaisa norok exam ni jenong ni admit card abo kaisa brok no ya phrai marnai tai norok ni thaniwa kaisa tongnai friends song ge friends norok duita nangnai norok ni color print admit card norok ma tiklainai exam rupur gabon thik tolan norok nui tong phiro omongke 3 number norok oro salary busuk mannai abo borok or detail babin or ka friends song ge salary ka norok ni starting na 21700 ni simi sangnai tai 21700 ni simi sangai norok ni 69100 পর্যন্ত norok oro salary bo mannai ge friends norok jotto clear kana khaklayo aboni pore sanghanya hai saiman laifinai norok ne ojaga vacancy details rekha amake state wise vacancy norok no reijak friends song tai oro sang saiman lainai oro total vacancy je phai sok mani mongke
9175 ta oro total vacancy pai sokbaikya aboni bisingo bwrwi rokni bagwi tei salary rok bai boro separate khlainai rokno oro vacancy reirwsaka male rokni bagwi hingke oro 9096 ta o jaga rokni vacancy pai sokbaikya tei female rokni bagwi hingke oro 79 ta o jaga total vacancy pai sokbaijak hingke milogonya total rokni o jaga 9175 ta total vacancy pai sokbaikya friend chong omongke state wise rokni vacancy songo jaga saima laifinai o jaga belai kheno nangkukmani omongke vacancies of male post rokni bagni o jaga rok nugui tongo jaga kwbangma o jaga cooking rokni bagui butlangnai carpenter ta driver omo hai rokni bagui alada alada phaibe rokno ro vacancy bo rijaka hingke songo jaga nugui tongo joto oro kwbangma state ni no norok nugui tongo ani yang debra site paising norok nugui tongo oro state ni bumung tei o jaga kanrokno bobo jobo norokno hire khlaijaknai aboni bagui borok o jaga sakao clear bebe rijaka hingke tabuk oro cook ni bagui bwswk vacancy pai sokbaikya obo swng tabuk kaham khe nalianai oro norok nugui tongo sini oro tripura ni bagui swng naliasiono oro kwbangma state ni no tongo swng aswk state kaisa kaisa naina thalia sini tripura ni bagui bwswk oro vacancy norok nugui tongo total pai sokbaikya 46 ta total vacancy omo tripura state ni bagui simino tei o jaga norok nugui tongo category wise o jaga norok kaisa kaisa nugui tongo om nain thanga khe norok nang tabuk kaham khe to phunugui manliya tamni hingke o jaga o norok omo kaisa kaisa line suja khe norok nai mathangnai friend chong norok nugui tongo o line ni o jaga o sini yang tola o norok naima thanai oro obo hai kheno borok oro alada alada rijak ni bagui norok nang phunuk tokliya oro norok jodi cook ni naina thanga khai cook ni norok o line no mathanai obo hai khe norok nang phunukgana kaisa kaisa khe or cook ni line no sini tripura ni koita pai sokbaikya nongno phunuknai norok nai tongdi tripura ni bagui oro cook ni line no oro total norok nugui tongo 60 ta o jaga pai sokbaijak obo hai khe norok kaisa kaisa o jaga kaham khe naithang sirang no tabo kaham khe phungna hingkhe belai kheno time nangui thanai aboni bagui friend song tei aboni thik tola no haino hai oro norok nugui tongphuru khe vacancy of female post rokni bagui bo pai sokbaijak norok nugui tongo ro hingka kai sini tripura state ni bagui kaisa phono bwrwi rok o jaga o twlangjakliya abo hai khe o jaga vacancy kun phano pai sokbalya tripura ni bagui norok nugui tongo clear bebe suru sula rokni bagui simano o jaga o vacancy pai sokbaijak hingke friend total tripura ni bagui 46 ta vacancy pai sokbaijak aboni bisingo category wise norok no o jaga o vacancy bo rijaka norok o suji apply khainai musungo do apply khaimannai apply khaina thangkhe norokni qualification 10 pass wngjakna nangnai aboni pore norok apply khlaimannai ang nongno phunukgana obo rok no bo tebo kaham khe trek friends norok nugui tongo aboni thik tola no oro hingke joto India ni joto haste ni lokorok no apply khlaimannai friends song mo hingke norok nugui tongo joto no o jaga o kaham khe o jaga borok details rok rijak vacancy for pioneer wing rok bagui bo o jaga rijak friend song norok joto no kaham khe o jaga o nugui no tongo tei o jaga norok nugui tongo apply khaina thangkhe oro Indian ni citizen nangnai friend song norok to saimani tongo Indian ni job hingkhe Indian ni citizen nangnai tei o jaga o norok nugui tongo nong bagui oro disqualification rok bagui borok detail bai borok reirwkha oborok norok kisa kaham khe porina khe belai kheno sanai omokhe je kajajak tei kaglaijak abo hai rok ni bagui o jaga borok kaham khe reirwkha borok jori norok kaham khe norok tebnai pori naimano abo no angasuk sana thalia tamni khe belai kheno video logui thanai video log hangkhe norok nainani bagui silanai aboni bagui Fighting ke friend song sungoro number severon tabon nugui tongo re age rong ni tuni borok saka friend song gnoro re apply kain thang noro umor bus teke bus nang nai bus tab kaham ko saimala ene or noro nugui tongo ek number om ke constable driver rong bagir saka brok ni umor san jaga o 21 থেকে 27 বছর ni bisingo ngna nang nai hnai nai obo norok ni age no count khlainai borok 1 tarik 1 2026 ni onusare norok ni umor 21 থেকে 27 বছর ni bisingo ngna nang nai hnai borok saka friend song gabon hai norok tongo norok obon thik tola no hai khaiba norok ni asaimani 1 2 tarik 1 1999 obon sai sakang tei 1 tarik 1 2005 ni sai
ulo ya ngna nangnai hene borok o jaga wa clear ba ben rok no saklainai ri rikha angka friends ong norok oro kun kisu confusion kari khina on pore number 2 tongo omong hangkai norok no verifika omong constable motor mechanic vehicle tai o jaga no carpenter tailor aba ke borok ni bagi o jaga bor jaka sem oro ke umor norok no tongo 18 থেকে 23 বছর ni bisingo sanjaka norok ni umor na kawan khlani oro bo 1 tarik 1 2026 ni onusare no aba ke norok nugui tongo oro jotno detail no kaisa kaisa norok kaham ke nugui bo tong tong kaban thik tolo norok nugui tong phiro omong kai age relaxation no tei bo borok oro rakha as per government rule onusare norok ni age rong no boro relaxation rakha friends song oro norok nugui tong category tei also age relaxation oro norok no nugui tongo jotno kaham ke detail ST tai AC candidate rong no kar 5 year khlainai age relaxation bo ri rakha ka friends song norok nugui tongo oro jotno clear bebe ri jag age rong tei bo awan pore songtem nakon details tep trek yang toladi go naithlena gabon pore sangya teo nangkuman tongo norok ni o jaga wo physical standard test tai o jaga norok ni exam ni or subject do obrok bo sangtabo kaham ka trek oro teo nangkuman ni obrok naithlen friends song oro borok sai tongo norok ni o jaga qualification do obrok bo najingai tongo obrok no bo sangtabo obrok no nalyaiwana Gandarong nugui tongo number 9 oro kanong ni education qualification tanya borok kaham ka detail rakha obon sungtabo kaham ka nalyanai noroi tongo 1 number omong hangkai driver ong bagai education qualification ka je metric pass ungjak obosai norok apply khaimanai tai oro norok ni haina hai tonglong yago heavy transport vehicle driving license norok ni yago tonglongnai tai norok borok je phur norok test no driving test apurban norok driving test no pass khlaina nangnai abai khana borok oro kaham ke norok no roi thaka abai khana norok nugui tong phiro auto mechanic motor vehicle ong bagi borok minimum qualification oro borok sanka 10 class pass man pore 12 pass ang jang nangnai tai abai khana norok ne o jaga 2 year industrial training botong nangnai ITI ni certificate abai khana norok no sanka no kaisa kaisa I think different song oro jotno oro kaham ke borok norok ni education details mo borok kaham ke o jaga details no rei rajang ka friend oro kuno experience nangya experience sanka omong ke sudo pioneer wing mason electrician nong bagai oro borok ni bagai simi oro experience sanka friend song norok nugui tongo kaham ke oro detail rajak tai o jaga bahin 10 pass jang ni pore 1 year in experience sanka norok ni electrician department ni oborok no tunyek jodi ke bo kam khlani experience jang angkai oborok bo oro apply khlaiman nai hinai angke friends oborok no tei sang joton kam ko saiman ka tai norok nor jaga syllabus detail log tai norok baki apply khainai tai norok ro application fee danang nai oborok no ang nong no tabu kam ke trek norok no phurman thangi tong friends song tai norok apply baki khlainai hingangkai apply khlaijnai date hingangkai norok no ang puljab saka tai o date ni bising no friends song norok online ni bising te apply khlaimanai tai aboni bade tai kuno jaga tai norok apply khlaiman glak abo norok nei baganya belakhin clear borok oro saklainai rajak friends song norok mutin rak di tai aboni pore sangya tem nangkumani obrok no sangteb kam ka saiman laifnai oro hane tong phiro norok je phuro norok ni application form fill up kaya on pore submit khanya sakang norok kaham ke norok ni bumung rok nong date of birth ro no kaham ke apply khanya sakang norok kaham ke check khlainai submit khlai friends song obo no borok or clear be norok no sawonai ri ka friends song ke oro norok no jodi kun kiso correction modification do khlainai thangka norok oro nugui tongo fax email aba hairong bising tinorok khlaiman nai aborok borok shall not be entered aba kri jak friends song obrok norok bujinar dia abon bagani norok kaham ke application submit khanya sang kaham ka na yakoi submission khlaiji ke friend norok ni bagani oro application fee basan ka application fee ka norok oro 100 taka nangnai obong ka kai je salarok candidate norok tong general ta EWS ta OBC candidate bagani application fee 100 rupees khlainai brok san ka tai je oro belonging SC ST female all categories of high borok ke o jaga o active phone application fee na yan rok free na apply claim nai friend song ke abon pore sang yang te bon alien na rok bahai ke o jaga o application fee na rok pay khainai abong ka borok oro norok subida ri rekha BHIM UPI ni bising ti claim nai net banking haka ba master card oma rupee card aborong bising ti bon rok brong ni je application fee sanman aborong no
norok reiman nai abjara onyo general category EWS burung bagai sangkato nangya friend chong kasang asak important asar nangya abdi rongno je nangman abrong sangkam nalene kat over pore norok ni je exam center abo borong nai abo sangtaw kam ka saiman lanya oron noroi to Center for PET, PST, Trade Test, awa herok kan rong na harsang nai bojagawa abo sangtam lai sini tipran baganya or kabuma state ni bumo norong nugi tang na friend song ka sini tipran ni ko jaga norong nugi tang go 27 number o mangkai group center CRPF o jaga norong nugi tang Adara ni Agartala Tripura 799012 o thayon norong no na harjana jota kisho je PST PET abo hairong no ka friends norok clear kana khak layo jaw jotto no tai friends norok je exam ranai mane o exam ni norok ni subject bo norok nang phungnai tai physical efficiency test no bosang pulyak tabo kam kan naligrana norok nugui tongo abnanya saka norok no jagwa nugui tongo jotto no kam ko details raja male tai female long bagai yang alada babai raja norok nugui tongo driver motor mechanic vehicle burung bagi 5 km norong no khasingnan bagi rajaka timing gangke 24 minutes rajaka norong no tai bri rong no 1.6 km rajaka time ke 8.30 second rong no rajaka 8 minute 30 second rong no time rajaka gabon foreign norong no tung phira hanya talo ko quarter career abo hairong bagi gangke norok no tung jagawa je post ni bagin daro apply khanya nayo post ni bagin daro oron nai mannai brong ni bagin koro jaka 1.6 km obong ke 10 minutes jaka time khasigi par khanya baganai obong angkai salarong bagai tai burong bagai ke 1.6 km 12 minute time jaka khasigi par na bagai ko friends naro nugu thongo jotno kaham ke narong ni bagai o jaga ri jaka tai o jaga han hai thong phiro moke pioni rong bagai jaka friends song electrician tai mosun dong baganya 1.6 km 9 minutes jaka time ka borong no o jaga wa complete klanyan bagai bang ko friends o ma ka ndorong ni khasingnan baganya rajaka noro kaham kana or nukha awan fore yang te na kumani je details tongo oborong sote kaham ka saimal lai fine o jaga wa omake PST obon bagi besang tabu kaham ka na lene PST wa tam batai awa ke rakha obosang tam lai gabon tik talon sang tabu je na kumani or relation for o jaga je rajak o jaga sang lene sin tipran bagai kunor nugun jokone io o jaga ke sine Nagaland Sikkim ta tipran bagai rajaka height or norong ne Sukmani 162.5 cm sanjaka tai buri rong ka 152.5 cm nong no jagawa nong ni sukmani nong ni height asak longna nong hin nong no sanjaka ga friends obo noro clear kana kha klayo jagawa awan forest sangkyang te nangomane norong ne o jagawa je exam naimino exam ni subject ong tei busang kaham ka saima layana o jaga te nangomane norong ni najingnai tangkho borong norok obviously naidi paithak jora jotok te kaham ke saiman baganai ko friends or norong tongo norong ni je CBT exam na naimani o exam ni norong ni subject ka norong tongo jagwa norong no 100 question sungnai friends song obong hangke norong no objective type question norong sungjangnai norok oro nugun tongo clear bebe borok oro ririkha tai subject ka tongo norong ni general intelligence and reasoning general knowledge and general awareness or norong tongo soto english tai hindi language group ni bor tongo norong bahai question sungnai tai question ka norong no 25 o ka norong ni joto subject ni norong sungjangnai tai kaisa question ni mark ge 1 kleiner no rjaka tai exam ni time kan no 2 ghonta o jaga o rjaka o 2 ghonta ni bisingo no exam no seinai ma paire nai ka friends o jaga norong ni je rong answer jorino question ni answer pura jorino ni rong angkhangkai question ni answer jorino question answer rong khangkai o answer ni bo norok ni o jaga negative mark tong friends song 0.25 khai norong ni jodi kaisa rong answer kan dong mark as khanya katang nai friends song norok no mutina di norok kaham ke exam different song norong ni exam ni je question om ke to english tai hindi je kaisa bai norok exam sei man nai friends song garon norong lui thong nong ni je question sungsang mane ke multi choice type nong no question sungsang nai aba ka nong no pilap saka oro belai kin brok than hai clear be norong no sei rifika ko friends norok khak lai oro clear ang kana nai jorite be norok sai mana mo sang notification tai nai o video ni description box ang notification link ri wan om te thang ro notification download khai nai norok ni moklba chang ta sin norok kaham kin norok pori nai mai finai tai oro tongo norok ko general intelligence and reasoning ni bagan te kaham ke kaisa details no brok kaham ke oro tebo rei rejang
friends naro khaklaya naro o jaga jotno notification to ne clear kan hananya jodi kuni kisu ta phone sangnani doubt naro ni khawa tong tong ha kenara no comment khlai bu sangi manai friends song tamni hingke narok ni comment ni answer no ang obosei anan bagi ba site ogan friends song tai narok no final bahike narok no o jaga select khlai jang nai hinga ka friends song narok no final select khlai jang nai je naro exam ramani o exam ni narok ni mark ni onusari narok no final merit list ni bising narok no saklai ranai sabo or qualifying nai ingya friends song ke narok obosei jotto mo complete khamen pore nong ni je final merit list narok nasingi mannai kam ke exam de jotto jaga narok taung sim training klainai qualifying nan bagai narok taung sim no site oi thongni friends song taung sim no training khlai thong de abang nong no masa friends song ke jori kuni ke shon narok notes ro buna kai ano comment kai sai manai friends song notes ro bang nong bagai byabasta khlainan bagai site ogan friends song go friends song tinin video asu jorti ning sinai narok jotto ta baithak jora logiri tomo boi norno belai kana hamba ya bai kana ang bai sobsam narok krungi thongdi tipura hasini katal job notification tai bara ha khotoni katal job notification ro channel de sob somoi man thongnai aban bagane channel na subscribe khane bell icon press khair di jafrang video upload khaya apno sobse sakang notification rongno manna bagai friends song paithagan norno belai kana hambai asung sinai tini video